Laimal khat beek zong an lo khe dan zum cheucheu hi. Tua khe dan tawh laimai khat mai nih an le hangin ah hong mawl in zum kik kul a, hiam kik tangtang hong kul hi. Laimal bangmah at het lo khe dan zumin a hiam bangmah in sep kician, hih kician a nei lote zum cheucheu in hiamin teitang mahmah thei hi. I nisim nuntak khuasakna ah tua bang khe dan bangin a zum a hiam mahmah mite tawh kituak kha thei zel hi hang. Ei mahmah zong tua khe dan bangin ngaihsut kampau gamtatna ah zumin hiam kha thei hi hang. Bangmah ngaihsut mel, sep ngei mel nei lo hi le hangin ah mi teng kihawm thawh hi. Ei mahmah in bangmah i sep kei leh a baih ding, a ol ziau ding kisa kha thei a, gam makaite, mipi makaite, biakna makaite, minam makaite, midang khat peuhpeuh a sem taktakte kihawm thawh in, a sem taktakte in sem uh kalsuankhia uh a, tua ciangin a khe dan a mawl a sepna uh ah gemna tawlna vai tampi om a, kicinlahna om thei hi. Ahi zongin a sem het lote in i galet ciangin ei a pen zum ciuceu a baih mahmah le kilawm hi. Ahi zongin tua banga a semkhia i hawmthawhte i khe ah ei kibulhin amau lampi ah kalsuan kha hi le hangin ah kal khat kal nih i kal khit ciangin ah kipuk pah depdap ding dinmun hi. Tua hi a, mi khat peuhpeuh na gen ma-in, i hawmthawh ma-in ama khe ah kei kibulh hi leng kal bangzah ka tung zo tam? Kei theih loh haksatna aman bangzah a phukha tam, bangzah a nei tam, bangzah a thuak kekai tam cih ngaihsuthuai mahmah hi. Sakhi in a tat nang kuamkua khual. I hihna, i gamtatna, i gampauna, i kampauna khatpeuh ah kidawm siamin hi le hangin ah khialh tawm zaw deuh ding hi. Bangmah sem lo, bangmah pang loin mite hawmthawh pen baih mahmah a, ahi zongin ei zong kipankhia taktakin sem hi le hangin ah amaute i siang mittan zong a kiban het loh ding dinmun na hi thei hi. Ngasa in zong a kam kem zo hi leh tua ngathang pana sih nading panin ah kipelh thei hi. Mihing in zong a kam kem zo leh i tuah ding haksatna, gentheihna, kilemlohna, muhdahna tampi kipelh thei ding hi. Tua kipanin mi khatpeuh awl loin hawmthawh bawlin i ngaihsutna ah gina sa lo ding dinmunah i om khak ciangin ama dinmunah kei a om hi lengin ah ama thuak ka theihpih loh teng thuak a, ka theihpih teng zong a thuak hi-in ama khekhap a zui ding, ama sep bang a sem ding hi leng bangtan ka tun tam, bang ciangah ka matut zo tam, bang ciang ka kalsuan zo tam, bangtan ka thuak zo tam, ei le ei kisitin laimal khat beek zong at lopi-in i zum ceuceu pen kimanna om lo a, hiam zum ciuceu in laimai, mai khat mai nih at in tua khit ciangin i mawl leh zong kihiam kik ni. Laimal khat beek at lo a zum ceuceu a a omte sangin laimai, mai khat mai nih at a a mawl mite manpha zaw hi. Lai-atna a mawl khe dan a kihiam kik theih bangin mihing zong semin bawlin i gim khit i tawl khit ciangin thathak kila a, ngaihsutna thak tawh kizum kikin laimai thak tangthu thak a atkhawm mite i hih nang hanciam ciat ni.